איז האלט מיר דא דף י"ב עמוד ב', לאמיר זען, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז אויב א אמה עבריה טרעפט א מציאה, גייט עס, זי קען עס אליין האלטן, פרעגט די גמרא וואס איז די דיעל מיט איר, ווי אלט איז זי? האי שפחה היכי דמי, אי דאייתא שתי שערות אויב זי איז שוין געווארן אן עדאלט, זי איז שוין א בוגרת, מאי בעיא גביה, וואס זוכט זי נאך דארט, די הלכה איז אז זי גייט ארויס, א אמה עבריה גייט ארויס בסימנים, דהיינו אויב זי ווערט צוועלף, א האלב, צוועלף, יא, איז גייט זי ארויס. גמרא מאי בעיא גביה, וואס זוכט זי נאך זיין יענעמס אמה עבריה? אי דלא אייתא שתי שערות, אויב זי איז נאך א קטנה, איז אזוי, ממה נפשך, אי איתיה לאב, אויב איר טאטע לעבט נאך דאבוה היא. די הלכה איז אז די מציאה פון א קטנה גייט צו איר טאטע, איז פארוואס גייט עס לעצמה? זאגסט דאך מיך דא אז אז א שפחה עבריה, א אמה עבריה, ווען זי טרעפט א מציאה גייט עס נישט צו די בעל הבית, ס'גייט צו זיך אליינס, זאגט די גמרא ממה נפשך. אויב זי איז א גדולה איז זי שוין נישט קיין שפחה, אויב איז זי א קטנה און איר טאטע לעבט זאל עס גיין צו איר טאטע. אי דליתיה לאב, אויב איר טאטע איז שוין געשטארבן, תיפוק במיתת אב, דאמר ריש לקיש אמה עבריה קונה עצמה במיתת אב, מרשות אדון קל וחומר. די גמרא זאגט אז ס'איז דא א גמרא אין קידושין ריש לקיש זאגט אז א אמה עבריה אויב איר טאטע שטארבט גייט זי ארויס לחירות. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די מעשה דא, דו זאגסט מיר דא א הלכה אז א מציאה פון א אמה עבריה גייט צו זיך אליינס, ממה נפשך, איז זי אן עדאלט איז זי שוין נישט קיין אמה עבריה, איז זי א קטנה גייט עס צו איר טאטע, איר טאטע איז געשטארבן איז זי שוין נישט קיין אמה, לויט ריש לקיש, ריש לקיש זאגט א קל וחומר. זאגט די גמרא ולאו אתותב ריש לקיש ולאו אתותב ריש לקיש, מ'האט דאך אפגעפרעגט ריש לקיש, ממילא וואס מוטשעסט דיך, און די הלכה איז אז אפילו די טאטע שטארבט בלייבט זי נאך אלץ א אמה, ממילא נישט קיין פראבלעם, מ'רעדט דא אז זי איז א קטנה, די טאטע איז געשטארבן, ממילא גייט די מציאה פאר זיך אליינס. זאגט די גמרא, נימא מהאי נמי תיהוי תיובתא, זאג אז דו קענסט אפפרעגן ריש לקיש פון די משנה אויכעט, ריש לקיש זאגט אז א אמה עבריה גייט ארויס אויב איר טאטע שטארבט, כ'האב א ראיה נישט, ווייל דא שטייט אין די משנה אז אמה עבריה די מציאה גייט פאר זיך אליינס, און די משנה קען דאך נאר רעדן אויב זי איז נאך א קטנה, און אויב און די הלכה איז א קטנה מציאה גייט פאר איר טאטע, לכולי עלמא. ממילא מוז זיין אז איר טאטע איז געשטארבן, און אפילו הכי איז איז זי נישט ארויס. זאגט די גמרא לא, לעולם דאיתיה לאב, ומאי הרי הן שלהן לאפוקי דרבה. בעצם איז נישט קיין קשיא אויף ריש לקיש, איך וועל זאגן אזוי, לעולם א קטנה זי האט נאך א טאטע, די קעיס דא רעדט מען אז זי האט נאך א טאטע, איי פארוואס גייט די מציאה פאר זי און נישט פאר איר טאטע, ניין עס גייט בעצם יא פאר איר טאטע, איי ס'שטייט אין די משנה אז ס'איז לעצמה, לעצמה מיינט סך הכל אז ס'גייט נישט פאר די אדון, ווייל מ'רעדט דא אזוי, א א שפחה כנענית, א עבד כנעני גייט עס פאר די באלעבאס, א אמה עבריה גייט עס פאר זיך, וואס הייסט פאר זיך? ס'מיינט נישט פאר זיך, ס'גייט פאר איר טאטע, אבער על כל פנים ס'גייט נישט פאר די באלעבאס. ווייטער איז געשטאנען אין די משנה מציאת אשתו וואס איז מגורשת גייט פאר זיך אליינס, אז א גרושה באקומט איר אייגענע מציאה, א חתונה געהאטע פרוי ווען זי טרעפט א מציאה גייט עס צו איר מאן, אבער א גרושה גייט עס פאר זיך אליינס, די גמרא גרושה פשיטא, וואס מין וואס מין חידוש איז דאס? ס'איז פשוט אז ס'גייט נישט פאר איר עקס, וואס א צד אז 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 א גרושה טרעפט א מציאה אז ס'גייט פאר די גרוש? גמרא הכא במאי עסקינן במגורשת ואינה מגורשת, אז ס'איז א ספק מגורשת און אפילו און דאס איז א חידוש, א ספק מגורשת איז אזוי, דאמר רבי זירא אמר שמואל, כל מקום שאמרו חכמים מגורשת ואינה מגורשת, בעלה חייב במזונותיה. איז די גמרא בויט א שטיקל בנין, די גמרא זאגט אזוי, דא רעדט מען פון א פרוי וואס איז ספק מגורשת, אין רשות הרבים איז די הלכה אויב איינער ווארפט א גט פאר די פרוי, איז אויב ס'איז אין איר ד' אמות, אויב ס'איז נענטער צו איר, איז זי מגורשת, אויב ס'איז נענטער צו אים, איז זי נישט מגורשת. יעצט דא איז געפאלן א פלאץ ספק קרוב לו ספק קרוב לה. און מ'רעדט דא פון א פלאץ ווי עס איז ספק מגורשת, מ'ווייסט נישט צו די גט האט חל געווען, ווייל מ'ווייסט נישט צו ס'איז נענטער צו די מאן אדער צו ס'איז נענטער צו די פרוי. יעצט איז די הלכה איז אז ווילאנג די פרוי איז נישט ודאי מגורשת איז די מאן נאך מחויב אויסצוהאלטן זיין ווייב. זיין ספק ווייב. יעצט בויט די גמרא א בנין. פארוואס אייביג בין איך מחויב אויסצוהאלטן מיין ווייב? ווייל די הלכה איז, פארוואס אייביג איז די מציאה וואס א פרוי טרעפט גייט צו איר מאן? ווייל היות די מאן האלט איר אויס, ממילא איז נאר פעיר, ער האלט איר אויס אז אויב זי טרעפט א מציאה זאל עס גיין צו אים, ס'איז נאר פעיר. ווייל אויב נישט וועט מען צוקומען צו פייטן. זאגט די גמרא אזוי, דו וואלסט געוואלט מיינען ספק קרוב לו ספק קרוב לה, דהיינו זי איז מגורשת מספק, וואלט היות ער איז מחויב אויסצוהאלטן, זאל די מציאה גיין פאר אים אויך. גמרא ניין, פארוואס זאג איך אז די מציאה גייט פאר אים, ווייל איך וויל נישט זאל זיין די שלום בית פראבלעמס, שלום בית פראבלעמס, זיי זענען שוין לאנג, זיי זענען ספק מגורשת. אונז זארגן מיר זיך נישט פאר זייער שלום בית פראבלעמס ממילא זאגט מען אז ער איז מחיוב איר אויסצוהאלטן ווייל ס'איז דא א הסכם וואס ער האט אונטערגענומען און ער איז נישט וודאי ארויסגעגאנגען פון די הסכם, מצד שני אויב זי טרעפט א מציאה קען זי עס האלטן. איי איך האב מורא ס'וועט זיין פייטס, זאגט די גמרא די פייטס מ'האלט שוין לאנג דערנאך. זאגט די גמרא אזוי, טעמא מאי אמור רבנן מציאתה של בעלה כי היכי דלא תיהוי לה איבה, הכא אית לה איבה ואיבה, דא איז דא איבה שוין איינמאל, ס'איז ספק מגורשת, און ממילא איך זארג זיך נישט פאר די איבה, ממילא אזוי. אין די משנה איז געשטאנען אז א פרוי וואס איז ספק א גרושה איז די מאן באקומט נישט די מציאה, די גמרא פרעגט וואס איז די חידוש, די גמרא זאגט ניין, ניין, אין די משנה איז געשטאנען אז א גרושה איז די מאן באקומט נישט די מציאה, די גמרא זאגט וואס איז די חידוש, פשוט א גרושה באקומט נישט קיין מציאה, זאגט די גמרא מ'רעדט פון א ספק גרושה, א ספק גרושה איז די מאן איז נאך אלץ איר מחיוב אויסצוהאלטן, וואלסטו געוואלט מיינען אז אויב אזוי איז זאל מען זאגן אז די מציאה גייט פאר אים ווייל אויב נישט וועט זיין דארט פראבלעמס, גמרא דארט איז שוין דא גרויסע פראבלעמס, ממילא איז די מציאה גייט פאר איר, זאגט די הייליגע משנה. ווייטער פון זאכן וואס מען טרעפט, מצא שטר חוב, מצא שטרי חוב, יעצט דא דארף מען פאוקעסן, מצא שטרי חוב, איינער וואס טרעפט א שטר חוב אין די גאס, וואס שטייט אין דעם אז ראובן האט געבארגט פון שמעון געלט, עס ווענדט זיך וואס די מעשה מיט די חוב איז, אויב אם יש בו אחריות נכסים לא יחזיר, שבית דין נפרעין מהם, אין בו אחריות נכסים יחזיר שאין בית דין נפרעין מהם דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים בין כך ובין כך לא יחזיר מפני שבית דין נפרעין מהם, ס'דא מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. וואס איז די מחלוקת? לכולי עלמא אויב ס'איז נישט דא אין דעם אחריות נכסים, דאס מיינט מען קען נישט גובה זיין פון משועבדים, לא יחזיר. יא, אויב, איים סארי, אויב ס'איז דא אחריות נכסים, דאס מיינט ס'איז דא א שטר חוב וואס האט א לין אויף דעם, דאס מיינט ס'האט א לין אויף אלע די לוות, דארט איז דארט די גמרא דא, אה, אויף אלע די לוה'ס נכסים איז דא א לין, דאס מיינט אז אויב די לוה עט נעמען יעצט זיין נכסים און ער עט פארקויפן, איז די הלכה איז אז מען קען גיין צו די לוקח און עס אוועק נעמען, דאס מיינט אחריות נכסים. איז אזוי, לאמיר פשוט זאגן די הלכה וואס שטייט אין משנה אן מסביר זיין, די גמרא גייט עס מסביר זיין. אויב איינער טרעפט א שטר אז ראובן האט געבארגט פון שמעון געלט און אלע ראובן'ס הייזער און קרקעות זענען משועבד צו די לאון, די שטר געבט מען נישט צוריק. לכולי עלמא. וואס איז אויב ס'שטייט נישט דאס? אויב ס'שטייט אז גארנישט איז נישט משועבד, איז אזא שטר איז א מחלוקת ר' מאיר און חכמים. ר' מאיר האלט אז קענסט עס צוריק געבן, חכמים האלטן זאגן זאלסט עס נישט צוריק געבן. וואס איז די מחלוקת? וואס איז די קעיס? זאגט די גמרא אזוי, במאי עסקינן? אילימא כשחייב מודה, מ'רעדט אז די לוה איז מודה, נאכאמאל דא שטייט אז איינער האט געבארגט פון א צווייטן געלט, דער לוה איז מודה אז דער שטר איז א אמת'ע שטר, אז דער שטר איז נאך בתוקף, אז ס'איז נישט געצאלט, ס'איז נישט מזויף, וואס איז די סיטואשען דא? פרעג אים. אויב דער לוה איז מסכים, איז געב צוריק די לוה די שטר צו די מלווה. וואס גייט דיך אן? דער שטר איז א לעדזשיט שטר, דער לוה איז מסכים. וואס איז דיין אישו? האלא, די לוה איז מסכים. לאמיר לאמיר דא. די לוה איז מסכים צו די שטר. די שאלה איז אזוי, וואס איז די מעשה? איינער טרעפט א שטר אז שלומי האט געבארגט פון יודי געלט, שלומי האט געבארגט, יא דו ביסט די לוה, איז איינער איז איז מען טרעפט די שטר, איך וויל וויסן איך זאל עס צוריק געבן אדער נישט, זאגט די משנה ס'ווענדט זיך אויב דו האסט משעבד געווען דיינע הייזער אדער נישט. עס איז מחלוקת ר' מאיר און חכמים, חכמים האלטן אז יא משעבד נישט משעבד נישט קיין חילוק, מען זאל נישט צוריק געבן די שטר, ר' מאיר זאגט אז אויב ס'איז נישט דא קיין קרקעות אינוואלווד איז דעמאלטס קען מען צוריק געבן, אויב אויב ס'איז יא דא געבט מען נישט צוריק. פרעגט די גמרא פרעג אים, דו האסט געבארגט אדער האסט נישט געבארגט? אויב זאגסטו האסט געבארגט איז געב צוריק, וואס גייט דיך אן, געב אים די שטר ער זאל קענען גובה זיין די געלט, ער איז דאך מודה, הודאת בית דין כמאה עדים, ער איז מודה אז ער איז חייב געלט איז געב צוריק די שטר. זאגט די גמרא אזוי, במאי עסקינן, אילימא כשחייב מודה, כי יש בהם אחריות נכסים אמאי לא יחזיר הא מודה. ואי כשאין חייב מודה, אויב דו טענה'סט אז די שטר איז מזויף, איז כי אין בהם אחריות נכסים אמאי יחזיר. לויט ר' מאיר וואס האלט, די נעקסטע בלאט עמוד גייט מען אפלערנען ר' מאיר. ר' מאיר זאגט אז ס'ווענדט זיך אויב די שטר האט אחריות אדער נישט. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ממה נפשך? אויב דו אויב דו ביסט מודה אז דו ביסט שולדיג אז דו האסט געבארגט אז די שטר איז א אמת'ע שטר, געב אים צוריק. יא אחריות נישט אחריות געב אים צוריק. זאל ער גובה זיין, דו טענה'סט דאך הודאת בעל דין אז דו האסט נישט געצאלט. אויב לייקענסטו אז די שטר איז מזויף, איז אפילו אויב ס'איז נישט דא קיין אחריות נכסים וואס וואס געסטו וואס וואס אויב איז געבן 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 נישט צוריק, ער גייט דאך גובה זיין בני חורין, אין הכי נמי, משועבדים עט ער נישט גובה זיין ווייל א שטר וואס איז משועבדים געבט מען נישט צוריק, אבער ר' מאיר זאגט דאך אז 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 א שטר וואס איז נישט דא אין דעם קיין משועבדים קען מען יא צוריק געבן, פארוואס? דו טענה'סט אז די שטר איז מזויף, מיט וועלכע רעכט געבט מען אים צוריק די שטר? ער גייט גובה זיין דא שלא כדין. אי כשאין חייב מודה, כי אין בהם אחריות נכסים אמאי יחזיר. נהי דלא גבי משועבדים, מען גייט טאקע נישט גובה זיין משועבדים ווייל ס'איז דער שטר האט נישט קיין משועבדים, אבער בני חורין מיגבי גבי, מען וועט גובה זיין פון בני חורין און ס'איז נישט רייט ווייל דו טענה'סט דער שטר איז מזויף. זאגט די גמרא לעולם כשחייב מודה. מען רעדט דא אז דו ביסט מודה אז דו ביסט שולדיג די געלט. און ממילא וועגן דעם א שטר שאין בו אחריות נכסים איז פארשטענדליך וואס מען געבט צוריק, ווייל דו ביסט מודה שולדיג געלט לאז אים גובה זיין זיין חוב. והכא היינו טעמא, פארוואס וואס איז די טעם אז מען געבט נישט צוריק אז מען געבט נישט צוריק ווען ס'איז משועבדים, לכאורה דו ביסט דאך מודה ביסט חייב, וואס גייט דיך אן אויב פארוואס געבט מען נישט צוריק ביי משועבדים? זאגט די גמרא, דא איז דא א פראבלעם, דחיישינן שמא כתב ללוות בניסן ולא לוה עד תשרי ואתי למיטרף לקיחה שלא כדין, דא איז דא א פראבלעם, פשוט לאמיר פארציילן א מעשה, אקעי? פשוט א מעשה, די מעשה איז אז איך גיי אין גאס איך טרעף א שטר אז שלומי האט געבארגט פון יהודה געלט, הונדערט טויזנט דאלער, געבארגט געלט, יעצט איך ווייס נישט צי דאס איז א אמת'ע שטר אדער נישט, איך ווייס נישט צי ס'איז אפשר א געפעלטשטע שטר, אדער ס'קען זיין א גוטע שטר וואס מ'האט שוין געצאלט, מ'האט דיר שוין אפגעצאלט, און ממילא וואס זאל איך טון, איך זאל עס צוריקגעבן צו אים, איך זאל עס צוריקגעבן צו דיך? פיין. זאגט ר' מאיר ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז דא אויף דעם קרקעות שעבודים, געב איך עס צוריק, אויב ס'איז נישט דא אין דעם, דהיינו מ'קען נאר גובה זיין פון דיך, דעמאלטס קען איך עס צוריק געבן. די גמרא זאגט איך פארשטיי נישט, וואס זאגסטו? דו ביסט מסכים אין די חוב אדער נישט? זאגט די גמרא, אויב דו ביסט, וואס די קשיא? אויב דו ביסט מסכים, איז געב עס צוריק ריגארדלעס, אויב דו ביסט נישט מסכים געב עס נישט צוריק ריגארדלעס, וואס איז א נפקא מינה? זאגט די גמרא ניין מ'רעדט מ'איז יא מסכים, וואס איז די פראבלעם? זאגט די גמרא אזוי, אויב דו ביסט מסכים איז פארשטענדליך פארוואס איך זאל יא צוריק געבן אויב עס איז נישט דא אין דעם קיין אחריות, אבער אויב עס איז יא דא אחריות פארוואס זאל איך עס נישט צוריק געבן, דו ביסט דאך מסכים אז דו ביסט שולדיג געלט, זאגט די גמרא ווייל כ'האב מורא אז דער שטר די דעיט איז ראש חודש ניסן אדער תשרי וואס זאגט איר? ניסן, ניסן איז פאר תשרי, איז די שטר איז ראש חודש ניסן די דעיט, בפועל האסטו נישט געבארגט געלט ביז תשרי, איז כ'האב מורא אז די האלבע יאר האסטו פארקויפט צען הייזער, און די האלבע יאר האב איך מורא אז ער גייט נאכדעם נעמען, ער גייט נעמען פון זיי געלט און דאס איז נישט רייט, און ווי קענסטו נעמען געלט? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי נישט וואס מין פראבלעם דאס איז, אין יעדע איינציגסטע שטר אין די וועלט האסטו נישט די פראבלעם? וואס איז דא געשען? פארוואס האסטו דא? נאכאמאל, זאגסט דאך ס'איז א גוטע פראבלעם. יעדע מאל מ'זעט א דעיט אין א שטר קען מען חושש זיין אז אפשר דער שטר איז געשריבן געווארן פאר דעם, פאר די עקשועל הלוואה, קומט אויס אז די אלע, די האלבע יאר איז בעצם איז דא א לין אויף די פעיפער, אבער הלכה'דיג איז עס נישט משועבד געווארן ווייל מ'האט נישט געבארגט. וואס איז דא אנדערש ווי יעדע שטר? פארוואס פלוצלינג יעצט ביסטו חושש? די גמרא ניין. איך בין נישט חושש נארמאל, אבער וואס זאל איך חושש זיין? יעדע שטר איז א כשר'ע שטר, ס'שטייט מ'האט געבארגט תשרי, מסתם, ס'שטייט אז מ'האט געבארגט ניסן, מסתם איז אלץ געווען ניסן. די שטר איז א וואקלדיגע שטר, איך האב עס געטראפן אויף די פלאר. א שטר וואס מ'טרעפט אויף די פלאר איז סוספישעס. די רגע ס'איז סוספישעס דארף איך אנהייבן טראכטן כל מיני זאכן. איז ווען איינער קומט ארויס אין בית דין און ער זאגט אז מ'האט געבארגט אין ניסן, גיי איך נישט אנהייבן טראכטן קען זיין מ'האט געבארגט אין תשרי. איך זע עס שטייט ניסן, נישט וואס זאג איך, ס'האט ס'האט חסידים, ס'האט ס'האט חתימות, ס'האט עדים, די לוה טענה'ט אז עס איז שולדיג, אז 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 ער איז מסכים. נישטא קיין סיבה חושש צו זיין אז דא איז עס שטייט ניסן און מ'האט געבארגט נאר שפעטער. אבער די שטר מ'טרעפט אויף די פלאר, פארוואס איז דא א שטר אויף די פלאר? ווער פארלירט א שטר? מיליאן דאלער שטר ווער פארלירט עס? איז אויב דארף איך חושש זיין יעדע זאך אין די וועלט, איינע פון די זאכן וואס איך גיי חושש זיין איז אז ס'שטייט אז די לין האט חל געווען ניסן און עכט האט עס נאר חל געווען תשרי, וועגן דעם אויב ס'איז דא אחריות נכסים געב עס נישט צוריק ווייל מ'גייט דא בא'עוולה'ן אלע מענטשן פון ניסן ביז תשרי, אויב ס'איז נישט דא קיין אחריות נכסים איז די איינציגסטע מענטש וואס קען נעמען געלט איז פון אים און ער דארף טאקע צאלן ווייל ער מודה נישט דאס איז דאס זאגט די גמרא דאס איז רב אסי'ס תירוץ. איים סארי, ס'איז נישט רב אסי'ס תירוץ, דאס איז די גמרא'ס תירוץ, און די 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 תירוץ גייט מיר יעצט, איז איז לאמיר זעהן, מ'גייט יעצט אדורך טון די תירוץ. זאג מיר אזוי, לעולם כשחייב מודה, איז די חייב איז מודה, ער איז מודה אז ער איז שולדיג געלט, והכא היינו טעמא, אז מ'זאל עס נישט צוריק געבן, דחיישינן שמא כתב ללוות בניסן, ולא לוה עד תשרי. ואתי למיטרף לקיחה שלא כדין, וועגן דעם משועבדים זאל מען נישט צוריק געבן, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אי הכי כל כל שטרא דאתא לקמן ניחוש להו הכי, איז אויב אזוי יעדע שטר וואס אונז טרעפן מיר זאל מען חושש זיין אזוי, זאגט די גמרא ניין, כל שטרא לא ראי הני ראי, יעדע שטר אין די וועלט האט נישט קיין ריעותא, דער שטר איז א וואקלדיגע שטר, ס'איז א פראבלעמאטישע שטר און וועגן דעם גייט מען חושש זיין, זאגט די גמרא פיין נאו פראבלעם. אבער איך האב א אנדערע פראבלעם יעצט. אלא הא דתנן, כותב שטר ללוה אף על פי שאין מלוה עמו, לכתחילה היכי כתבינהו, ניחוש שמא כתב ללוות בניסן, ולא לוה עד תשרי, ואתי למיטרף לקיחה שלא כדין. באמבע קשיא. זאג מיר, איך פארשטיי, נאו פראבלעם, איך פארשטיי אז אויב אויב ס'קומט אין בית דין א שטר וואס שטייט אז ער האט געבארגט ראש חודש ניסן, איך האב נישט קיין סיבה חושש זיין אז די הלוואה איז ערשט געשען שפעטער, אזוי מ'האט יעצט געשמועסט, ווייל ווייל קיינער לייקנט נישט, נישטא קיין פראבלעמס, מ'קען עסומען אז וואס ס'שטייט אויף די שטר דאס איז וואס איז געשען. זאג מיר אבער ס'דא א הלכה, און אויף דעם גייט מען יעצט האנדלען, ס'דא א הלכה, כותב שטר ללוה אף על פי שאין מלוה עמו, מינינג, דו. טארסט נישט שרייבן א שטר אז ער האט געבארגט פון דיך געלט, ווייל פארוואס זאלסטו מעגן שרייבן אזא שטר, ס'איז עוולה שאין כדוגמתו. אבער דו מעגסט שרייבן א שטר, יא איך קען שרייבן א שטר, איך חיים עוזר האב געבארגט פון דיך הונדערט טויזנט דאלער. מיינינג, פארוואס זאל איך נישט מעגן שרייבן אזא שטר, רייט? איך מעג שרייבן אזא שטר, אף על פי אז דו ביסט נישט דארט, ווייל ווארסט קעיס סענעריאו, דו קענסט באשטיין איך זאל שרייבן אזא שטר, קיינער גייט נישט אן איך שרייב אזא שטר, זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס דו ווילסט, איך האב מורא, זאלסט מורא האבן אז איך שרייב דאס אויף ראש חודש ניסן, איך בפועל גיי נישט בארגן פון דיך ביז תשרי, מיינינג ווי קענסטו מאכן א לאו לכתחילה אז א לוה מעג שרייבן א שטר אפילו די מלווה נישט מיט אים, זאלסטו מורא האבן אויב ס'איז דא אזא חשש, מיינינג ביז יעצט האב איך נישט געטראכט ס'איז דא אזא חשש, אז מ'זאל חושש זיין אז אז די דעיט מיט די עקשועל הלוואה זענען אפגערוקט און וועגן דעם גייט מען דא בא'עוול'ען לקוחות. אבער דו זאגסט אז די סיבה אין די משנה פארוואס מ'טאר נישט צוריק געבן א שטר וואס איך טרעף איז ווייל איך האב מורא אז דער שטר איז געשריבן געווארן ניסן און מ'האט נישט געבארגט ביז תשרי, איז אויב אזוי ווי אזוי מעגסטו לכתחילה מאכן א הלכה אז איך מעג שרייבן שטרות און אפילו די מלווה נישט מיט מיך? מינינג אזוי, דהיינו, כלומר, זאלסט מאכן א תקנה אז זאלסט קענען נאר שרייבן א שטר די לוה מיט די מלווה צוזאמען, וואס דעמאלטס עט נאר געשען ארום די הלוואה, אבער אויב איך קען שרייבן א שטר ביי מיך אינדערהיים, און איך גיי אים נישט טרעפן פאר נאך איך ווייס ווי לאנג, איז איז קען זיין א ריזיגע חשש אז מ'גייט דא בא'עוול'ען לקוחות. ס'איז א באמבע קשיא. יא, דאס איז בעיסד אויף די הלכה וואס אונז האבן יעצט געזאגט. אונז האבן יעצט געזאגט אז ס'איז דא אזא חשש, אז אז זאלסט אייביג חושש זיין קען זיין די לין האט חל געווען פאר די הלוואה. זאגט די גמרא, אמר רב אסי, בשטר הכנעה, דהא שעביד נפשיה. גמרא אין הכי נמי. זאגט רב אסי, די תירוץ פון רב אסי בקיצור איז אין הכי נמי. מ'איז, מ'קען נישט. מ'טאר נישט שרייבן א שטר פאר די לוה אויב די מלווה נישט מיט אים, ווייל איך גיי חושש זיין אז די לין וועט חל זיין פאר די הלוואה. אבער וואס? איי שטייט אין די משנה מען מעג יא? די משנה רעדט אין א ספעסיפיק קעיס ווי ער שרייבט קלאר אז איך שרייב יעצט א הלוואה און ראש חודש ניסן בין איך משעבד מיינע נכסים. ער מאכט א קנין אז יעצט איז ער משעבד די נכסים. פיין, יעצט איז להדיא משעבד די נכסים בין כך ובין כך, אפילו ער גייט נישט בארגן שפעטער. און ממילא איז ער האט יעצט משעבד געווען זיינע נכסים. יעצט פון אי הכי. ביז אביי, זעסט אביי? אנהייב די לעצטע ווארט פון די שורה, דארף מען סקיפן, דאס איז נישט פון די גמרא. איז זאגט די גמרא, דאס איז איין תירוץ. איז תירוץ נאמבער וואן אויף אונזער קשיא געווען, מען גייט נאכאמאל אויסלאזן נאך א שורה. און יא, מינינג, רוב ראשונים, רוב ראשונים, ניין ניין ניין, בעיסיקלי וואס געשעט אסאך מאל איז, אז די גאונים'ס תורה האט זיך אריינגעמישט אין די גמרא, בכלל, דו ליינסט אדורך זעסט אז ס'איז נישט גמרא שפראך בכלל, דאס איז שפעטערדיגע, דאס איז די גאונים'ס הכרעות זענען אריינגעקומען אין הלכה, זענען פשוט מסביר די גמרא, אבער מען קען עס אויסלערנען. די גמרא, די ערשטע קשיא איז געווען, אונז האבן געהאט א חשש, לאמיר פשוט ריוויוען ווי אונז האלט מיר יעצט און מען גייט שוין כולל זיין די נעקסטע תירוץ. אונזער משנה איז געשטאנען אויב דו טרעפסט א שטר וואס האט אין דעם אחריות נכסים דאס מיינט איז דא א לין אינוואלווד אין די הלוואה, געב עס נישט צוריק. פרעגט די גמרא, ס'מוז דאך זיין אין די משנה אז מען רעדט אז ער איז מודה, ווייל אויב איז ער נישט מודה איז וואלט די אנדערע שטר נישט געדארפט צוריק געבן, און אויב מען געבט צוריק די אנדערע שטר מוז זיין ער איז מודה. פיין, איז ער איז מודה, אבער פארוואס אויב ס'איז דא א לין געבט מען נישט צוריק? זאגט די גמרא ווייל כ'האב מורא אז די לין איז געווען פון ניסן, די הלוואה איז נישט געווען ביז תשרי, און אלע מענטשן צווישן גייט מען דא בא'עוול'ען. זאגט די גמרא אויב אזוי יעדע שטר אין די וועלט, זאגט די גמרא יעדן שטר אין די וועלט איז נישטא קיין ריעותא. זאגט די גמרא. נאך אלץ ווי אזוי קענסטו לכתחילה מאכן א הלכה אז כותבין שטר ללוה ואף על פי שאין מלווה עמו, אז איך מעג שרייבן א שטר אפילו די מלווה נישט מיט מיך, כ'האב זאלסטו מורא האבן אז איך שרייב די שטר אין ניסן, איך גיי נישט בארגן ביז תשרי, מ'גייט בא'עוול'ען אלע די מענטשן, זאגט רב אסי אז ניין, אז אין הכי נמי מ'טאר נישט, ווייל כ'האב טאקע מורא. נאר ווען מעג איך יא? אויב איך בין להדיא משעבד מיינע נכסים אויף ראש חודש ניסן. אביי זאגט דארפסט נישט להדיא משעבד זיין. יעדע מאל איינער שרייבט א שטר און ער חתמ'עט עדים אויף דעם, אויב איך שרייב א שטר אויף ראש חודש ניסן, איך חיים עוזר האב געבארגט פון שלומי טויזענט דאלער, און איך האב עדים אויף דעם, די עדים יעצט האבן געמאכט די שעבוד זאל חל זיין אפילו איך האב נישט געבארגט קיין געלט. זאגט די גמרא, דאס איז, זאגט די גמרא אזוי, אביי אמר, עדיו וחתימה זכו לו. מיר לאזט מען אויס ביז אלא הא דתנן. יא? ביז איז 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 רב אסי זאגט אז די די משנה זאגט אז מען רעדט אז די משנה וואס זאגט אז מען קען יא רעדט ווען מען האט להדיא משעבד געווען נכסים ראש חודש ניסן נאר וועגן דעם מעג מען שרייבן אזא שטר. אביי זאגט קיינער דארף נישט גארנישט טון יעדע שטר בעצם וואס עדים חתמ'ן אויף דעם ווען די עדים חתמ'נען זענען זיי משעבד די הלוואה אפילו יענער האט נישט געבארגט אפילו היות דו האסט פארחתמ'ט די עדים אז דו האסט געבארגט פון אים געלט זענען אלע דיינע נכסים משועבד צו אים. געענדיגט. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אויב אזוי. אלא הא דתנן, מצא גיטי נשים ושחרורי עבדים, אדער איינער וואס טרעפט א גט, אדער א שטר שחרור, אדער א צוואה, דייתיקה מיינט א צוואה, אדער א שטר מתנה ושוברים, הרי זה לא יחזיר. דאס טאר מען נישט צוריק געבן, פארוואס שמא כתובין היו, אפשר האט דער מענטש נישט געשריבן ונמלך עליהם שלא ליתנם, און ער האט אפגעמאכט צום סוף אז ער געט עס נישט, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וכי נמלך עליהם מאי הוי? והא אמרת עדים בחתימה זכו לו? דו אביי האסט מיך יעצט געזאגט אז בשעת עדים חתמ'נען, אפילו ס'געשעט נישט נאכדעם, דו האסט מיר געזאגט ווי אזוי קען איך שרייבן א שטר אויף ראש חודש ניסן? לכאורה איך האב מורא דו גייסט בארגן ביז תשרי, האט אביי געזאגט ניין, די רגע וואס דו האסט געחתמ'עט עדים בחתימה זכו לו, די עדים וואס האבן געחתמ'עט אויף די שטר האבן זוכה געווען אין די שעבוד פאר די מלווה, איז אויב אזוי איז אפילו ס'איז נישט געשען, אפילו די הלוואה קיינמאל נישט געשען, די גמרא זאגט אז אויב איך טרעף א צוואה זאל איך עס נישט צוריק געבן, פארוואס איך האב מורא אז יענער האט עס געפלאנט צו געבן אבער האט קיינמאל נישט געגעבן די שטר און ממילא האט עס נישט חל געווען, איינער האט געזאגט איך געב א מתנה טויזענט דאלער פאר יודי, איז יעצט איז די הלכה איז איך טאר עס נישט געבן פאר יודי, ווייל כ'האב מורא אז איך האב עס געשריבן אבער כ'האב חרטה געהאט. זאג איך פארשטיי נישט, אויב עס האט עדים איז די רגע וואס די עדים חתמ'נען האבן זיי זוכה געווען אין די מתנה פאר יודי, איז אויב אזוי פארוואס זאל איך עס אים נישט מעגן געבן? אפילו איך האב עס אים טאקע נישט געגעבן אבער די רגע וואס איך האב געחתמ'ט איז עדים בחתימה זכו לו. זאגט מיר ניין, הני מילי היכא דקא מטו לידא לידיה, אבל היכא דלא מטו לידיה לא אמרינן. זאגט די גמרא ווען זאג איך אז עדים בחתימה זכו לו, פשט איז אזוי, איך האב געשריבן א שטר, איך חיים עוזר האב געבארגט פון יודי צען טויזנט דאלער, ראש חודש ניסן, עדים חתמ'נען, יעצט איז נאך גארנישט געשען, פיין, יעצט לאמיר זאגן איך האב געבארגט ראש חודש תשרי, יעצט יעצט האב איך געבארגט ראש חודש תשרי, יעצט למפרע האבן די עדים שוין משעבד געווען פון ראש חודש ניסן. איז אויב צום סוף איז אנגעקומען די שטר, יעצט דא יודי טענה'ט אז דער שטר איז א לעדזשיט, ניין נישט יודי טענה'ט, דו טענה'סט אז דער שטר איז א לעדזשיט שטר, יא, אין אונזער מעשה וואס האבן פריער געזאגט, איז אויב אזוי דו לייקענסט נישט אז די הלוואה איז געווען. נאר אונזער פראבלעם איז געווען ווי קען מען מחייב זיין די, דאס גייט די גמרא יעצט פרעגן, יא, לכאורה די משנה קומט אויס נישט ווי אביי. איין מינוט, על כל פנים, לאמיר לאמיר דא מאכן א שטיקל סיכום. איז אביי האט געזאגט עדים בחתימה זכו לו, דאס מיינט אז די עדים חתמ'נען אויף א שטר זענען זיי זוכה אין די שעבוד פאר די מלווה. פרעגט די גמרא אויב אזוי פארוואס ווען איך טרעף א שטר מתנה קען איך עס נישט צוריק געבן? אז איך האב מורא דו האסט עס געגעבן, וואס גייט דיך אן אז עס געגעבן אדער נישט, די עדים האבן שוין זוכה געווען, זאגט די גמרא ניין, די עדים זענען ווען איך געב עס איבער, ווען איך געב איבער די שטר מתנה, דעמאלט זענען די עדים זוכה למפרע פון די שעת כתיבה, אבער אויב די שטר קומט קיינמאל נישט אן האט עס קיינמאל נישט חל געווען. פארשטענדליך? יא? יא? פיין. זאגט די גמרא אויב אזוי איז א קשיא פון די משנה אויף אביי. לאמיר זען. אלא מתניתין דקתני מצא שטרי חוב. אונזער משנה שטייט אזוי, אם יש בהם אחריות נכסים לא יחזיר, אז מען טאר אויב ס'האט אחריות זאל מען נישט צוריק געבן, ואוקימנא אונז האבן איינגעזעצט די משנה, כשחייב מודה אז דו ביסט מודה אז דו האסט געבארגט, און משום שמא כתב ללוות בניסן ולא לוה עד תשרי. אזוי האבן אונז איינגעזעצט די משנה, אונז האבן איינגעזעצט די משנה וואס וואס איז וואס איז פשט אין די משנה? פארוואס זאל מען נישט צוריק געבן א שטר וואס האט אחריות? ווייל כ'האב מורא אז ער איז טאקע מודה אז ער האט געבארגט, נאר וואס? נאר כ'האב מורא אז ער האט געשריבן ניסן און נישט געבארגט ביז תשרי. זאג מיר איך פארשטיי נישט, בשלמא לרב אסי וואס מ'האט פריער געזאגט דאמר בשטרי קנייתא, אז רב אסי האט געזאגט אז די סיבה פארוואס מען מעג שרייבן א שטר ללוה אף על פי שאין מלוה עמו איז ווייל מ'רעדט ספעסיפיקלי פון א ספעשל שטר וואס דער שטר הייסט א שטר הקנייתא וואס דארט שטייט אז איך בין זיך משעבד יעצט ריגארדלעס אויב איך האב היינט געבארגט אדער נישט. איז אייגענע, אונזער משנה רעדט אז מ'האט נישט געמאכט אזא שטר, און ממילא אונזער משנה, דער שטר וואס אונז רעדן מיר פון אין די משנה, איז נישט קיין שטר הקנייתא, און וועגן דעם איז די איז די לין נאך נישט חל, די לין גייט ערשט חל זיין ראש חודש תשרי, וועגן דעם טאר איך נישט צוריק געבן דער שטר פון ראש חודש ניסן, ווייל דאס איז א סוספישעס שטר וואס מ'האט געטראפן אויפן גאס, און כ'האב מורא אז דו האסט ערשט געבארגט אין תשרי אבער דו האסט שוין געשריבן ניסן און דאס איז נישט קיין שטר הקנייתא, און ממילא גייט מען דא בא'עוול'ען אלע לקוחות אינצווישן. אבער איז מוקי לה בשטר אונזער משנה העט ער איינזעצן נישט בשטרא דלא אקנייתא וכדאמרינן אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט אלא לאביי דאמר עדים בחתימה זכו לו מאי איכא למימר לויט אביי וואס אביי זאגט אז ריגארדלעס יא שטר הקנייתא נישט שטר הקנייתא יעדע מאל מ'שרייבט ראובן שרייבט אז ער האט געבארגט געלט און עדים חתמ'ן אויף דעם איז די שעבוד חל איז אויב אזוי וואס גייט דיך אן אין די משנה וואס איז די פראבלעם פון די משנה? אין די משנה שטייט אויב דו טרעפסט א שטר מיט א לין טארסטו עס נישט צוריק געבן, פארוואס ווייל איך האב מורא אז די לין האט חל געווען פאר די לאון. לויט אביי איז נישט שייך אזא זאך, יעדע מאל דו חתמ'סט עדים איז די לין חל דעמאלטס. איז נישט קיין איז נישט איך גיי מיך נישט אן ווען די לאון איז, די לין איז חל דעמאלטס לעדזשיטימעטלי, איז אויב אזוי וואס איז די פראבלעם געב אים צוריק די שטר. זאגט די גמרא אמר לך אביי, מתניתין היינו טעמא דחייש לפרעא ולקנינא, א גאנץ אנדערע סיבה. די סיבה פארוואס אין די משנה, ער מאכט א נייע מעשה. ער זאגט אזוי, וואס איז דא געשען איז אזוי. ווער געבארגט? מ'האט געשמועסט דו האסט געבארגט פון אים טויזענט דאלער. דו האסט געבארגט, געשריבן א שטר. יעצט איז אזוי. דו האסט די שטר, ווייל דו ביסט, ער איז דיך שולדיג געלט. יא? יעצט, ער צאלט. געסט אים צוריק די שטר. סאו יעצט ער האט די שטר, דו האסט די געלט, בעצם ער וואלט געדארפט צורייסן די שטר. רייט? ס'איז געענדיגט. יעצט א שלמזל, ער האט פארלוירן די שטר. פיין. יעצט, יא? דו האלטסט מיט די מעשה? שרגי האלטסט מיט די מעשה? לאמיר צוריק גיין צו די מעשה. איינער געבארגט געלט פון א צווייטן. יעצט ווער האלט אייביג די שטר ווען איינער בארגט געלט? די מלווה, רייט? סאו די מלווה, דער וואס האט פארבארגט געלט, ער האט די שטר. פיין. יעצט, די לווה האט אים געצאלט, ער האט אים צוריק געגעבן די שטר. נאו פראבלעם, שלום על ישראל. ער האט זיין געלט, ער האט זיין שטר. יעצט, ער גייט און פארלירט זיין שטר. יעצט, איך טרעף עס. סאו וואס גייט יעצט געשען? סאו וואס גייט דא געשען איז אזוי. איך געב אים צוריק די שטר. און זיי מאכן א הסכם פיפטי פיפטי. בעיסיקלי, אנשטאטס ער זאל זאגן איך האב שוין געצאלט, איז ער וואלט געדארפט צורייסן, אבער אנשטאטס ער זאל זאגן ער האט שוין געצאלט, איז ער מאכט אזא הסכם, ער זאגט קוק, די lien וואס איך האב גע'חתמ'עט, מיינט אזוי, ניין, נישט די lien, די קאנטראקט וואס איך איך האב גע'חתמ'עט מיט די מענטש, מיט די פינף מענטשן וואס איך האב זיי פארקויפט פעלדער, שטייט דארט אז ס'איז נישטא קיין title insurance. מען קען נישט צוריק קומען צו מיך, וואס געשעט? און ממילא איז דאך א געוואלדיגע opportunity, פיפטי פיפטי, דו, איך וועל טענה'ן איך האב נישט קיין געלט, און דו גיי נעם פון זיי קרקע און זיך צוטיילן. א געוואלדיגע ביזנעס. אביי איז חושש אז מען טרעפט א שטר, אייביג, again, מען האט דאך פריער געשמועסט, מען טרעפט א שטר אויף די קרקע עפעס שטינקט דא, עפעס טויג נישט, און ממילא געב עס נישט צוריק. דאס איז די פראבלעם. היינו טעמא וואס מען זאל נישט צוריק געבן פאר לקוחות, דחייש לפירעין ולקניניה. נאכאמאל, דו טענה'סט דאך אז ס'איז א גוטע שטר, איז איז ביוטיפול. פיין. פרעגט די גמרא אזוי, לשמואל דאמר לא חיישינן לפירעין ולקניניה מאי איכא למימר. שמואל האלט אז מען איז נישט חושש פאר די שפיל, מען איז נישט חושש פאר די מענטשן זאלן טון אזא זאך. און ממילא איז אזוי, הניחא אויב שמואל אי סבר לה כרב אסי דאמר בשטרי הקנאה, מוקי מתניתין דשטרי לאו דהקנאה, אלא אי סבר כאביי דאמר עדים חתומים זכין לו מאי איכא למימר. ווייטער די זעלבע קשיא ווי די גמרא האט פריער געפרעגט, שמואל זאגט אז מען איז נישט חושש פאר פירעין. אונז האבן יעצט געהאט געפרעגט א קשיא אז אביי שטימט נישט מיט אונזער משנה, פארוואס? ווייל אביי זאגט אז עדים חתומים זכין לו, דאס מיינט ווען עדים חתמ'נען איז די lien חל, legitimately. איז אויב אזוי איז נישט דא קיין חשש פון וואס איז געשען אין די האלבע יאר אינצווישן, ווייל עס גייט מיך נישט אן, ווייל ראש חודש ניסן האט שוין חל געווען די lien. איז האט די גמרא איינגעזעצט אז די פראבלעם דא איז, די פראבלעם איז נישט אז איך האב מורא פון די האלבע יאר אינצווישן, איך ווייס אז ס'האט טאקע legitimately חל געווען ניסן, איך האב א אנדערע פראבלעם, מיין פראבלעם איז אז איך האב מורא אז זיי האבן דא געמאכט א שווארצע דיעל. זאגט די גמרא שמואל האלט אז מ'איז נישט חושש פאר אזעלכע deals, איז לויט אביי וועט שמואל נישט שטימען. פארקערט, לויט שמואל וועט אביי נישט שטימען, דאס די גמרא וויל נישט דאס. איז ווי אזוי וועט שמואל לערנען די משנה? זאגט די גמרא, שמואל וועט איינזעצן די משנה א דריטע וועג, און מ'וועט שוין מאכן א סיכום. זאגט שמואל מוקי למתניתין כשאין חייב מודה. אין הכי נמי, שמואל לערנט די משנה אז די אז אז ער טענה'ט אז די שטר מזויף. אונז האבן די גאנצע צייט געשמועסט אז אז אונז האבן גענומען as a given אז ער איז מסכים אז די שטר איז א ריכטיגע שטר, אז די הלוואה איז א ריכטיגע הלוואה. זאגט די גמרא, ניין. לויט שמואל דארף איינזעצן די משנה אנדערש. ער טענה'ט ער לייגט נישט שטיין און ביין, די הלוואה איז נישט קיין הלוואה. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב אזוי, אויב די הלוואה איז נישט קיין הלוואה, איז פארוואס אויב ס'האט נישט קיין אחריות געסטו צוריק די שטר? אונז האבן דאך געשמועסט אז ס'דא א חילוק, אויב די שטר האט אחריות געבט מען געבט מען עס נישט צוריק, ווייל כ'האב מורא, פארוואס האב איך מורא? כמה וכמה סיבות, אבער אויב די שטר אויב אויב די שטר האט נישט קיין אחריות געבט מען עס יא צוריק, זאג מיר איך פארשטיי נישט, אויב ער לייקנט די שטר פארוואס געסטו צוריק אפילו עס האט נישט קיין אחריות, ער טענה'ט אז ס'איז מזויף פארוואס געסטו צוריק פאר די מלווה? זאגט די גמרא, אי הכי כי אין בהם אחריות נכסים אמאי יחזיר, פארוואס זאלסטו צוריק געבן, נהי דלא גבו משעבדי קען, מ'קען טאקע נישט גובה זיין משועבדים, מבני חורין מיגבי גבי, זאגט די גמרא שמואל לטעמיה דאמר שמואל, אומר היה ר' מאיר, ר' מאיר וואס אונז אונז זעמיר יעצט מסביר ר' מאיר, ווייל לויט די חכמים געבט מען עס טאקע נישט צוריק, אבער ר' מאיר, שמואל פלעגט זאגן אז ר' מאיר האלט, שטר חוב שאין בו אחריות נכסים אין גובה לא משעבד ולא מבני חורין, א שטר וואס האט נישט אין דעם קיין אחריות, וואס האט נישט אין דעם קיין lien, איז גארנישט ווערט. די גאנצע function פון א שטר, די גאנצע עדות פון א שטר איז אויפצוטון אז מ'זאל קענען גובה זיין משועבדים. א שטר וואס שטייט להדיא אין דעם אז דאס קען נישט גובה זיין משועבדים, דאס איז נישט קיין שטר. און ממילא, דאס איז, ס'איז, ס'איז, ס'איז worthless. זאגט די גמרא, אויב ס'איז worthless, איך מאך שוין א גובה, אמאי יחזיר, וואס געסטו צוריק? וואס, וואסערע ווערט האט עס? פארוואס? זאגט די גמרא, אויב, אויב ס'האט אחריות נכסים, again, לאמיר, לאמיר זען וואס אונזער משנה רעדט דא. שמואל האט איינגעזעצט די משנה אז די לוה לייקנט אז דער שטר איז נישט געשריבן געווארן. ס'איז א מזויף'דיגע שטר, די מלווה האט סתם געבאקן א שטר. איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב אויב אזוי פארוואס געסטו עס צוריק? זאגט די גמרא, איך געב עס צוריק ווייל שמואל האלט בשם ר' מאיר, וואס ער איז די די מאן דאמר אין די משנה, שמואל האלט בשם ר' מאיר, דער שטר איז גארנישט ווערט. זאגט די גמרא אויב ס'איז גארנישט ווערט וואס געסטו עס צוריק? זאגט די גמרא פאר paper. גמרא, אמאי יחזיר, אמר רבי אלעזר אמר מרושו לצור אפופית לחיתו, ער קען עס לייגן אויף זיין באטל, ער קען עס נוצן אום צוצומאכן פאר פעיפער. של מלוה, זאגט די גמרא ונהדרינהו ללוה, לצור אפופית לחיתו של לוה, זאגט די גמרא אפילו עס איז פעיפער, אפשר זאלסט צוריק געבן צו די לוה, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, די לוה טענה'ט דאך אז עס איז מזויף, קומט דאך אויס די לוה טענה'ט אז די מלוה איז פעיפער, ווייל די לוה זאגט אז די מלוה האט געבאקן די פעיפער, און ממילא זאל מען נישט צוריק געבן, ער זאגט דאך להדם. לאמיר מאכן דא א קורצע סיכום, די אמת איז אונז גיימיר דארפן לערנען נאך אפאר שורות, אבער איך זע איך מיין אן א סיכום איז דאס גארנישט ווערט, אבער דאס מיינט אז מארגן גייט מען צוריק קומען צו דא. לאמיר מאכן א סיכום, אונז האמיר געהאט א משנה, אויב מ'זאל פאוקסן א מינוט, אונז האמיר געהאט א משנה, אין די משנה איז געשטאנען, איינער טרעפט א שטר אויפן גאס, איינער טרעפט א שטר אויפן גאס, ווענדט זיך, איז אזוי, לויט די חכמים, יא אחריות נכסים, נישט אחריות נכסים געב עס נישט צוריק. לויט ר' מאיר ווענדט זיך, ס'האט אחריות נכסים געב עס נישט צוריק, ס'האט נישט קיין אחריות נכסים געב עס יא צוריק. איך מוז פארשטיין ממה נפשך. אויב ער איז מודה ער האט געבארגט עס איז א אמת'ע שטר, אין ביידע קעיסעס געב צוריק. אויב לייקנט ער אין ביידע קעיסעס געב נישט צוריק. זאגט די גמרא ניין ער איז מודה. נאר וואס? נאר איך האב מורא, איך האב דא א חשש. איך האב מורא היות דאס איז א סוספישעס שטר וואס מ'האט עס געטראפן אויפן גאס, האב איך דא א חשש וואס נארמאל האב איך נישט. און די חשש איז, איך האב מורא אז די לין איז געשריבן געווארן אויף איין דעיט, און די לאון איז ערשט געווען שפעטער, און מ'גייט דא בא'עוול'ען, און מ'גייט צוריק גיין צו אלע מענטשן וואס מ'גייט זיי אוועק נעמען די הייזער, איז מ'גייט זיי בא'עוול'ען, ווייל ס'איז נישט אמת, ווייל ס'האט נישט חל געווען. זאגט די גמרא, נאו פראבלעם, יעצט פארשטיי איך דעם אונזער משנה וואס זאגט אז מ'זאל נישט צוריק געבן די דאס, אבער איך פארשטיי נישט די אנדערע משנה, ס'איז דא א אנדערע משנה וואס זאגט אז א לווה מעג זיך אייביג שרייבן א שטר, איך מעג שרייבן א שטר, איך האב געבארגט פון דיך טויזענט דאלער, איך מיין איך פארשטיי נישט פארוואס פאטענטשעלי בא'עוול'ע איך די אלע מענטשן וואס פון די שרייבן ביז ווען די לאון איז עקשעלי געווען, איז אויף דעם איז דא דריי תירוצים, די ערשטע תירוץ זאגט אז א שטר אז עכט עכט מעג מען נישט, מען מעג טאקע נישט, מען מעג נאר שרייבן א שטר ללוה אף על פי שאין המלוה עמו, אויב ס'איז א שטר הקנאה, אויב איך שרייב ספעסיפיקלי אין די שטר אז די שטר איז חל די טאג וואס מען שרייבט די שטר. פיין, און אזוי אזוי אונזער משנה גייט אויסקומען, פארוואס זאל מען נישט צוריק געבן? ווייל אין אונזער משנה האט מען נישט געשריבן אזוי, וועגן דעם זאל מען עס נישט צוריק געבן. רייט? פיין. מהלך נאמבער טו איז אביי וואס זאגט עדיו בחתימה זכין לו. עדיו בחתימה זכין לו מיינט אז די עדים נאכדעם וואס מען געבט איבער די שטר, אזוי האט די גמרא מסביר געווען אין אן אנדערע משנה, נאכדעם וואס אויב איך שרייב אז ראש חודש ניסן האב איך געבארגט פון דיך געלט און עדים האבן געחתמעט, יעצט אפילו איך האב נאר געבארגט פון דיך ראש חודש תשרי און איך געב דיך ראש חודש תשרי איבער די שטר, ווייל איך האב דיך געבארגט געלט און ממילא געב איך דיך די פרוף, איז דעמאלטס גייט למפרע חל זיין די שעבוד און ממילא לעדזשיטימעטלי קען מען גובה זיין. איי וואס איז פשט אין אונזער משנה? אונזער פשט אין די משנה איז דא א גאנץ אנדערע פראבלעם, איך האב מורא אין אונזער משנה אז ענק האבן געמאכט דא עפעס א שווארצע דיעל, פארוואס זאל איך נישט צוריק געבן, אפילו ס'איז טאקע חל, פארוואס זאל איך נישט קענען דיך צוריק געבן די שטר, ווייל איך האב מורא ענק האבן, היות די שטר האב איך געטראפן אויפן גאס, איך ווייס נישט וואסערע סוספעקטן אויף די שטר, ממילא סוספעקט איך אז עכט ער האט שוין געהאט געצאלט, נאר ענק ביידע האבן געמאכט א דיעל פיפטי פיפטי אז מ'גייט דא נעמען פון פון די משועבדים. פיין, זאגט די גמרא נאו פראבלעם. אבער אויב לויט שמואל וואס שמואל האלט אז מ'איז נישט חושש פאר אזעלכע חששות אז ענק האבן געמאכט עפעס א דיעל פיפטי פיפטי, איז אויב אזוי וואס זאל איך וואס זאל פארוואס שטייט אין די משנה אז מ'טאר נישט צוריק געבן? לכאורה איז לעדזשיטימעטלי די חוב די לין האט חל געווען לויט אביי עדים בחתימה זכין לו, איז אויב אזוי וואס איז טאקע די פראבלעם אין די משנה? זאגט די גמרא ניין, לויט אביי לויט שמואל, שמואל גייט איינזעצן די משנה אינגאנצן אנדערש, שמואל זעצט איין די משנה אז ער לייקנט שטיין און ביין, ער זאגט דער שטר, דער שטר איז א זיוף, קיינער האט קיינמאל נישט, איך האב קיינמאל נישט געחתמ'ט דער שטר, ס'איז א זיוף, איך האב קיינמאל נישט געבארגט געלט. זאגט די גמרא אויב אזוי, אויב ס'איז א זיוף, איז פארוואס ווען ס'איז נישט דא א לין אין דעם געבט מען עס צוריק, פארוואס זאל ער צאלן? ער טענה'ט דאך אז ער האט גארנישט געבארגט. זאגט די גמרא ניין. שמואל האלט בשם ר' מאיר, וואס אונז האלט מען דאך נאר לויט ר' מאיר, ווייל לויט די חכמים געבט מען טאקע נישט צוריק די שטר. לויט ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז א שטר וואס להדיא האט נישט אין דעם קיין שעבוד קרקעות, איז אלס שטר גארנישט ווערט. ממילא געבט מען צוריק די שטר, וואס גייט מיך אן? גמרא וואס איז ווערט? פעיפער? גמרא יא פעיפער. איי געב עס צוריק צו די אנדערע מענטש, נאכאלץ ווער זאגט דיך וועמענס פעיפער עס איז? ס'איז מיר ביוטיפול, ער טענה'ט דאך אז ס'איז א מזויף'דיגע שטר, פשט איז אז דו האסט געשריבן א שטר מיט דיין פעיפער א זיוף, נו, געב אים צוריק די פעיפער, ס'איז זיין פעיפער. מ'זאל גיין אביסל ווייטער? און מ'קען נאך גיין אפאר שורות, און מ'האלט נאך אינמיטן די סוגיא, לאמיר גיין נאך ביז נאך כאטש א אכטער קומט אן. אמר רבי אלעזר, מחלוקת, פיין, רבי אלעזר לערנט אנדערש, רבי אלעזר זאגט, לאמיר צוריק גיין צו די משנה, דא מחלוקת רבי מאיר און די חכמים, וואס אויב מען זאל צוריק געבן די שטר אדער נישט. אמר רבי אלעזר מחלוקת בשאין חייב מודה, די מחלוקת אין אונזער משנה איז, יעצט אונזער משנה איז דא א מחלוקת רבי מאיר און די חכמים, אויב מען זאל צוריק געבן א שטר, וואס איז די מחלוקת? ביידע זענען מודה א שטר וואס האט יא אחריות געבט מען נישט צוריק. די מחלוקת איז אז א שטר וואס האט נישט קיין אחריות צו מען געבט צוריק אדער נישט, וואס איז די מחלוקת? רבי מאיר סבר שטר שאין בו אחריות נכסים אינו גובה לא משעבד ולא מבני חורין, אזוי ווי מען האט יעצט געזאגט, און וועגן דעם האלט ער, קענסט עס צוריק געבן. ורבנן סברי מיגבא גבי, אז מען קען יא גובה זיין, און וועגן דעם זאגן זיי אז זאלסט נישט צוריק געבן. אבל כשחייב מודה, אבער אויב דו טענה'סט אז דו האסט טאקע געבארגט, דברי הכל יחזור ולא חיישינן לא לפירעון ולא לקנין, איז דעמאלטס קען מען עס זיכער יא צוריק געבן. ורבי יוחנן זאגט פארקערט, מחלוקת כשחייב מודה. מחלוקת איז אויב דו ביסט מודה, פארוואס? וועגן דעמאלטס ר' מאיר סבר שטר שאין בו אחריות נכסים במשועבד הוא דלא גבי. אבל בבני חורין מיגבא גבי. ער דינגט זיך אויף אויף שמואל, און ער טענה'ט רבי יוחנן האלט אז ר' מאיר האלט אז מ'איז יא גובה פון פון בני חורין אויב ס'איז נישט דא אין דעם קיין אחריות, איז וועגן דעם אזוי, אויב דו ביסט מודה איז אויב דו ביסט מודה איז געב צוריק ווייל ווייל דו ביסט דאך מודה אז דו ביסט שולדיג איז קען מען צוריק געבן, יעצט וועלכע קען מען צוריק געבן, איז זאגט ער אזוי געב נאר צוריק א שטר שאין בו אחריות נכסים, פארוואס? זאגט ער אזוי, ר' מאיר סבר שטר שאין בו אחריות נכסים במשועבד הוא דלא גבי, אבל בבני חורין מיגבא גבי, ורבנן סברי במשועבדים נמי גבי, און די רבנן האלטן אז פון משועבדים קען מען אויך גובה זיין. און וועגן דעם געב און וועגן דעם געב נישט צוריק ווייל איך בין חושש לפירעון ולקנוניא, אבל כשאין חייב מודה דברי הכל לא יחזור דחיישינן לפירעון. עד כאן. זאגט ער אזוי, איז וואס איז די מחלוקת צווישן די רבנן און וואס איז די מחלוקת צווישן די רבנן און ר' מאיר אין די משנה? צוויי מהלכים. איז איז ר' אלעזר זעצט איין די משנה אז כשאין חייב מודה, ער לייקנט, איז וועגן דעם אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, ר' מאיר זאגט אז א שטר שאין בו אחריות איז גארנישט ווערט, און די רבנן זאגן אז א שטר שאין בו אחריות איז יא עפעס ווערט, וועגן דעם לויט ר' מאיר געב עס נישט צוריק, אויב געב עס יא צוריק ווייל ס'איז נישט ווערט גארנישט עניוועי קען עס לייגן אויף זיין באטל, לויט די רבנן וואס פאטענטשעלי קען מען גובה זיין מיט דעם געלט געב עס נישט צוריק ווייל ער גייט גובה זיין געלט. ר' יוחנן אבער האלט, אבער קיינער נישט חייש אויף פירעון, דאס איז נישט די אישו. ר' יוחנן האלט. אז ער זעצט איין די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים אז ער איז מודה אז ער איז שולדיג, און וועגן דעם לויט ר' מאיר געב צוריק בני חורין ווייל ער האלט אז מ'איז יא גובה בני חורין, און לויט די רבנן וואס האלטן אז מ'איז גובה אויכעט משועבדים, דאס קען מען נישט ווייל איך האב מורא, ער טענה'ט אז מיט די שטר קען מען גובה זיין משועבדים, וועגן דעם געב עס נישט צוריק ווייל איך האב מורא פאטענטשעלי פון א דיעל, א שווארצע דיעל, וועגן דעם טאר מען נישט צוריק געבן. גארנישט ווערט.